Góða kvöldið. Þetta mjög mikið áhættu atriði hérna. Við vorum ekki búin að prófa mikrofónuna. En það heyrist. Heyrðu, ég vildi bjóða ykkur hjartanlega velkominn á 130 ára afmæli grunn- og leikskólans. 90 ára afmæli grunnskólans og 40 ára afmæli leikskólans. Þið þekkið okkur nú líklega flest. Ég heiti Sigríður. Og ég mun ásamt kidda mínum hérna kynna dagskrána hér í dag. Við höfum svona aðeins verið að velta vöngum yfir því af hverju við vorum beðin að vera hér í þessu hlutverki í dag. Já, við erum nokkuð vissum að þeirri til okkur leita að því Sóli Orm var upptekinn. Hann er þekktur í þessu að gera. Og við að sjálfsögðu næsta lista, það er okkar gísk. En svo mögulega gæti ástæðan verið að við erum hér sem fyrrum og núverandi formenn velferðar og fræðslunefndar og fyrirverandi og núverandi foreldrar og nefnendur í grunn- og leikskólum. Já, mögulega er það skýringin. Ég var hans aldrei í leikskóla og stofna hann þegar ég á grann. En hér á eftir verður stutt dagskrá að henni í lokinni verður búið upp á kaffi og kökur sem að nefndi grunnskólans hafa við búið. Við hvetum alla til að kíkja í opin hús skólana núna að lokinni dagskrá og kaffi. Dagskrán er ekki fullmótuð svo ef einhverjir vilja koma og segja nokkur orð þá megið þið koma og pikka í okkur kitta. Við verðum hérna á kantinum og hérna og við setjum ykkur þá á mælingadagskrá. Já, nefnendur yngsta stigi grunnskólans og nefnendur leikskólanum ætla að opna dagskrána og flytja nokkur lög með að stóð inni þær. Gjörðu svo vel. Now we're on my list of good.
Þetta var nú aldeilis flott, þökkum ykkur fyrir þetta. Það var alveg virkilega gaman að heyri við hún. Geggjum við það. Og hvað er næst? Hvað er nú? Þá ætlum við að skiknast í tískuhinn. Það nefnundar á mið- og úlingastigi sem sýna tískustrauma síðust áratuga. Kannast kannski einhverju við bræðabröðum. Sér það svo vel? Spennandi. Nú verður stiklað á stóru í tískustraumum síðustu níu áratuga. Það er margsanna mál að tískan fyrir hringi. 20 ára kenningin segir að það taki tísku 20 ár að fara í hring. Þannig að til tíska dagsins í dag að endur speglast að einhverju leiti af tískunni í kringum aldamóti. Margt sem þá var í tísku er nú komið aftur. Gullna reglan er því þessi aldrei henda neinum fötum. Við lítum fyrst á tískuna frá 1940 til 1950 í stórum dráttum. Árin kringum seinni heimsstyrjöldina höfðu mikil áhrif á tískuna. Margt vantaði, bæði fata, efni og fleira. Konur lærðu að bjarga sér, aðal málið bara nýta efni og klæði sem best. Dansa fram á nótt og finna hver ljótt er lágt að kom líður. Gerfiefni komu til sögunar upp á 1950. Kjólar og perlóni og nælonskyrtur fyrir herrana og þau svitnuðu svakalega í þeim. Konunum var saman, þær þurftu þá ekki að strauja skyrturnar þeirra. Vinsælir kjólar á kvöldin voru með víðum pilsum, flygnu hálsmáli og bertum axlir. Mittið var þröngt. Allar konur þurftu líka að eiga drakt. Rósóttir og huggulegir greiðsluðsloppar komu sterkir inn hjá frúnum. Hagkaupsloppar og hippatíska lituðu einhverjum tímabilið frá 60 til 70. Hagkaupslopparinn kom fram á sjónarsviðið 1964 og mætti kalla hann einkennis eða þjóðbúning íslensku húsmóðurinnar. En þær keyptu á þessum tíma nærri 200.000 marglita nælonsloppa í hagkaup. Einstaklega fægilegt að skjótast út í búð án þess að vera með svuntu eða í vinnufötunum, beint upp úr skúringafötunni eða bakstrinum, niðurrúlaðir nælonsokkar toppuðu allt. Hippatískan tók völdin hjá ungu kynslóðin á þessu tímabili. Unga fólkið klæddist gjarnan ósamstæðum, tötralegum og óvönduðum fatnaði og hafnaði gömlum tískuvennum. Hippahreyfingin og fatnaðurinn breyttist út frá Ameríku til Evrópu
og fötin urðu vinsæl söluvara og alþjóðleg tíska. Blómabörnin blómsturðu og báðu frið. Tímabilið með lífsgleði, glamúr og glansi, pelsum og litum, Saturday Night Fever og allt það. Og skoppi, tísku íþrótt með samfestingum, leggings, ennisböndum og legglífum. Þegar 21. öldin nálgaðist er tískan orðin fjölbreytt og ekki hægt að tala neina eina tískustefnu. Gamalt og nýtt í bland, fólk ákvað bara sjálft hvað því fannst verið tísku, stöðugar breytingar og leitað einhverjum nýstárlegu er allsráðandi. Útlitið var frjálslegt. Við skulum heldur ekki gleyma kraftgölunum góðu. Frá svo á morgun er að líka út í game ef tískan frá 2015 til 12 til 15 kemur aftur með spandagsbuxum og ljóttum skýrt. Það er nú komið að síðasta tísku sýningarhópnum sem kemur fram í sínu frjálslega fatnaði. Að lokum minnum við á að best er að henda aldrei neinum til að það kemur alltaf í tísku aftur einhver tíma. Takk fyrir. Thank you.
þetta var alveg frábært. Sjá allt þetta. Ég tek undir þetta þarna, við eigum ekki hendan í. Hvað var svona þitt uppáhalds tímabil? Nú var mitt tísku tímabil svo stutt, sko. Já, það er mörg tíska. Það er grúppugallanir og ég er búin að ganga í svona nána, ekki alveg allt þetta. En það er bara, og það er nú bara eins og til dæmis fermingarfötin mín sem hanga inn í fataskápnum heima. Þau höfðu nú sóma sér vel hérna. Og ég er ekki samt viss að hefði verið að fara í fermingar á aðganginn til að finna rétta karatera til að sína. Hvað meinar ertu þá að tala að yngsta deildin hafi kannski þurft að sína þín jakkaföt? Jep. Okay. En hvað finnst þér samt með breytingarnar sem að hafa orðið á skólanum? Nú var ég í tíunda bekk, þá vorum við fimm og vorum minnsti bekkurinn í skólanum. Og kennslustofan okkar var það sem er núna ljósundin að kompa. Voru alveg pínu lítil og það var alltaf hægt að skipta um skoðanar. Við vorum ellefu í mínu bekk og þeir voru nú, já, mikið svona. Upp í það að vera. En, og það er alltaf margt gríðarlega gaman að koma inn í skólan og sjá hvað það er allt orðið vel tekið í gegn og margt lagast. En þrátt fyrir það finnst mér eitt hafa snaraverst. Það er aðstaða til reykinga. Þegar ég var úr ykkurna skólanum, þá reyktu kennarinn á kennarastofu með kaffibollann í hendinni. Og nemendurnir, þeir sem kusu að reykja, þeir reyktu í skotinu hérna sunna við skólan sem var ruslatunnar voru, sem var að byggja núna við á timbrúsinu. En ef einhverju kennar að dettur í hug að fá sér reyktu í dag, þá þarf hann að fara út á flugvöll. En ef að áallölu velin er þar, þá þarf hann út í Sjöðanes. Og ég tali nú ekki um ef einhverju nefandi að detti svona ósóm í hug, bara hvert hann ætti eiginlega að fara. Ég ekki hugmynd að flugu í að fara alltaf að gera. En þetta var bara tíðarandi þessa tíma. Þetta var ekki bara grunnskólinn, það voru bara allir vinnustöður á heimili. Það var bara svona. Útryggt. Já, sem betur verið man ég ekki eftir þessu, ég held að það sem bara til bóta sko að það sé ekki reynd lengur inn í skólanum. Já. Það, en það er mér svo að drukki nú á kaffi þar hef ég grunn. Það er eitthvað sem að þá er ekki eftir að hverfa. Já, það er meina allt. En við töldum upp. Já, eins og ég sjáu erum við greinlega þessu því sko. Tökum bókunum á sigrirattag.is og spila á okkur. En við töldum upp rök fyrir því að hverju við erum fenginn til að standa hérna önnur en við væru skemmtileg. En ég var nú að segja að ég var nú frekar að hissa þegar Hilma frænka mín hafði samband við mig að vera veislustjóri ásamt einhverjum öðrum. Hugsaði mig í nokkra daga og ákvað svo að taka þessu boði því að það er bara heitur að fá að koma að þessari skemmtu þessu tímamóti. Og því að hér í þessum skóla, því hér á í mína skólagöngu, þá er nú bara góðar minningar frá skólaðanum. Ég kom hér í fimmta bekk, eftir að hef verið barnaskólanum á Svalbarði, þar á undan, hjá þeim heiðar sjónum, Sigtrygg og Vigdísi. Frá þeim skólarum hef ég líka bara góða minninga, nema helst skólaakstur. En leiðin frá Hallgrímsstöðum og í Svalbarð, með viðkomi í Hvammi, Gunnarsstöðum, Laxárdal, Ytra-Landi og Flögum, var ansi löng. Ef ég sé hvítan landrófur í dag, þá verði ég bara á bylgu. En ég hlýt að það verið duglegur að læra því ég sá enga ástæðu til að halda frá námættu níunda bekk sem er endur tíunda bekk í dag. Já, það hefur verið hræðilega kistakræðina. Já. En ég fekk að sitja fram í það skánaði það. Jú, ég hjó eftir því þannig að þú ert frændin á hinn. Er það kannski ástæðan fyrir því að þú sért hérna? Og ég bara því ég er svo skemmt.
og meira það, sem ekki spilling. Við ræðum það ekki frekar. Við höfum bjóða Björn Lárusson, sveitarstjóra í Pontu. Innilega til hamingju með 90 ára. Ég veit það af langri reynslu að skólaárin ykkar alveg frá því að þið eru í leikskóla, fyrstu árin í leikskóla, þangað til að þið útskrifist úr tíundabæk, verða ykkur ævinlega góð minning. Allavega, ég er líka fættur út á landi í bæ sem að þá var lítill bær og enn þann dag í dag hittust við sem að byrjuðum í skólanum. Ég ætla ekki að segja hvað ár, því að þá komast þið að því hvað ég gaman. En enn þann dag í dag, þá hittust við svona á 5 ára fresti bara til þess að sjá framan í hvort annað. Og það við vorum þá 27 nemendur í dag. Það var mjög algengt að það væri svona margir. Við hittum sem sagt á svona 5-7, jafn 10 ára fresti og það er alltaf jafn gaman að minnast þeirra ára þegar ég var í skólanum. Því að í skólanum þá lærum við ekki bara að lesa og skrifa og reikna. Í skólanum eignumst við vini og kunningja og þeir verða vinir okkar fyrir lífstíð. Þeir munu alltaf eiga vini í ykkar skólafélagi og þeir munu alltaf þekkjast. Og sumir verða betri vinir heldur en aðrir, en það er líka alltaf gaman að fylgjast með því þegar að gamli skólafélagar hittast og gætast saman. Það kom mér ekkert á óvart þegar ég kom hingað fyrir bara 3 árum að hér væri góðir skólar. Ég stundur spurður að því sem sveitarstjóri, hvernig eru skólarnir hjá okkur? Og svarið er alltaf að sama. Ég held að við séum með bestu skólarna á landinu. Og ég er ekkert að ígja, og ég er ekkert að skreita. Við erum með mjög góða skóla, bæði grunnskóla og leikskóla. Gott starfsfólk, hérðan koma góðir nefnendur, nefnendur sem spjara sig vel í lífinu. Það stundur nýtt í mann að segja þessi. Einhver sem er kannski orðin 30, 40, 50, þessi er skólanum á Þórshöfn. Það er svo gaman að heyra svona. En ég er venjulega ekki langorður, en ég held að þetta sem lengur ræðum sem ég hef haldið. Ég óska ykkur aftur innilega til hamingju með þessi 90 ár í grunnskóla og 40 ára
leikskóla, samtals 130 ár, skólahald og megum við áfram njóta þess að eiga hér góða skóla til ég er beint að þeir sem að stýra bænum og þá er ég að tala sjálfa mig til ég er bara hérna starfsmennu bæjarins þeir sem stýra bænum og ráða ekki er þeim tekur virkilega vænt það starf sem unnið í skólinu vegna þess að við erum öll sem að erum hæði við sem öll fólk í þeim bænum og þeir sem að ráða kjörnum fulltrúar tekur vænt skólinu og það er alltaf tekur vel í þeir erandi sem koma frá skólinu. Yeah.
Hvað segir þið? Hvað heitir þið? Ég er Tinnarás. Og hvað er þið gömur? Fimm ára. En hvaða afmæli erum við að fara í á fimmtudaginn? Skólamáli. Og ekki leikskóla líka? Já, leikskóla. Og hvað verður við gömur? Vá. Er það ekki svolítið mikið? Jú. Hvað finnst ykkur skemmtilegast að gera? Mér finnst gaman að vera. Gaman að róla. Gaman að róla. Mér finnst gaman að vera. Já. Hvað ætlar þú að vera þegar þú verður stór, Tinna? Taka móti litla bönni. Þú verður taka móti litla bönni. Það er ljósmóðir. En þú, Björn? Hvað heitir þið? Breta, Kristín, Steinbjörn. Steinbjörn, og hvað er þið gömur? Fimm ára. Hvaða afmælisveislu erum við svo að fara á fimmtudaginn? Leikskóla. Leikskóla og skóla. Já. Hvað er skemmtilegast að gera í leikskólanum, Kristín? Dansa. En þið, Brögg? Dansa. Dansa? En Steinbjörn, hvað er þið skemmtilegast? Í Lego. Í Lego. En hvað ætlar þú að verða þegar þú verður stór, Steinbjörn? Hvernig hafði þetta sem ég. Já. En þú, Breki, hvað ætlar þú að verða þegar þú verður stór? Vinnur. En þú, Kristín? Vinnur. Vinnur. Hvað er eitthvað sem að rýma við kvöld? Ég, takk. Hvað var mig? Eru þið konar í viðtal? Já. En hver er, ef við búin eiga afmæli og við erum bara að halda afmælisveislu fyrir? Leikskólamáli. Hvað finnst ykkur skemmtilegast að gera í leikskólanum? Að leika í leikskólanum. Að leika í leikskólanum. Og hvað þarf að vera sem þú verður stór, Tinna? Gaman að sjá þetta og verður gaman fyrir þau að þetta verður spilað eftir 20 ár komin hér í salinn með börnin sín. Framtíðin er alveg björt, sem ekki ég veist. Já, við þakkum vel þetta. Eru þið næst á svið, ætlum að bjóða, verðum að bjóða Erlu Jóhannesdóttir næst upp á svið. Hún var leikskólastjóri á Þórshöfn og svo kennari í grunnskólanum á 1980 til 2000. Við viljum líka minna á að mælendaskráin er enn opin ef einhver vilja kveða sér hljós. Þannig að við Kitti erum hérna á kantinum ef við viljum segja nokkur orð á eftir. En Erla Jóhannesdóttir, gjör svo vel. Sem byrtust. Þetta er svona bara frá þessum 20 árum sem ég bjó hérna.
Ég kom fyrst í Þórsarnar sumarið 1979, kars ólétt, í stutta heimsókn og leist nú ekki allt og vel á flatneskuna verandi frá Ísafirði. Hvar voru fjöllin og Þröngufirðirnir? En allavega flutti við til Þórsarnar í maí 1980 og var í ráðinn þangað sem fóstra. Þá hét ég fóstra, hann var breytt setna í leikskólakennari. Á 25 ára gömul með rána fyrsta árinu, 6 mánuða, ég kastaði henni bara í kössun til Eikísar Arnús. Ég lofaði Sigga, Sigga Davís, manninu mínum, að vera í eitt ár, í mesta lagi tvö og kefti mig stóra útsjömsmynd sem ég ætlaði að sauma út þegar mér leittist. Minnustandi er að þegar ég fór í fyrsta sinni í kaupfélagi, þá heyrði ég tvær gamlar konur spjalla og umræði efnið var ég. Hver er nú þetta? Spurði önnur og hinn svaraði, þetta er fóstran, konan hans Sigga Davíðs og var ég mælt út á alla kanta, en ekki var það verri en það, hér bjuggum við 20 ár. Leikskólinni var þá til húsa hérna í kaffistofu félagsheimilisins og eftir tvo daga hugsaði ég, hvað ertu búin að koma þér út í? Það þurfti að setja leikföngin í skáp sem var í hjólum, rúlla honum inn í eldhús í lok hvers dags og taka fram á morgni. Og þá var bara kaffistofan að herbyggja sem við höfðum. En ég teka fram að Edda og Sigga Árna áttu stóran þátt í því að ég lífði þetta tímabil af. Edda segir ég hafði bara verið eitt á hérna, ég held að vera fleiri. Eða kannski að það er bara í minningun bara því mér fannst þetta alveg sæðilega aðstáð. En stuttu seinna flutti leikskólinn í Hjallarengja Vettu og Stjána og það var allt annað líf að vinna þar og enn betra þegar barnaból opnaði. Og ég man til þeim sem þegar við vorum að panta leikföng og sunnan þá fór pakkinn oft í Þorlókshafnar, þó sem hann væri merktur Þórsöf. Ég starfaði sem fóstra til ársins 1987 en þá bættist þriðja dóttirinn við. 1988 átti ég erindi á sveitaskrifstofuna og spurði meðal annars hvernig gengja manna grunnskólan. Það var bára mín að byrja í Núttabekk og hún segir ég hafa brett sig þangað. Ég var forvitin hvernig gengja ráða kennara. Daniel Árnason var þá sveitarstjóri og sagði mér á húsmóður að sunnan hefði sótt um. Og ég sagði sem svo í hálfkæringi, það get ég alveg sótt um. Og svo var samtalið ekki lengra. Ég fór heim og viti menn, ég var rétt komin heim þegar Pálmi skólastjóri hringdi í mig og bauð mér starfi í skólan. Það er því Daniel að þakka að ég hóf minn kennara fyrir. Fyrsti skóladagur minn var þannig að Pálmi rétti með skólabækur, ítti mig svo inn í skólastofuna og lokaði hurðinni. Það byggði börn og kvöldrar, en sem betur fyrir þá þekkti ég nú flesta hann í stofunni, en ég gleymi ekki þessu momentu. Og sem líka sem betur fyrir þá hæði ég nú hérna hann að Dagnýju og heiðrunum og Beggur, blessi sem minning kennars, sem klöppiði mér á öxlinu og sögði, þetta lagast, það sem það var gerði. Eftir kennslu fór ég bara heim og undirbjóð mig heima fyrir næsta dag. Þá var nútti bekkur eftir hátíð í skólanum en sem betur fyrir var til síðar breytt þar sem oft var erfitt að vera inn að læra þegar eldri börni var leikur utan skólan. Og það er ógleymalegt, Dagný, þegar við, Dagný, Begga og Heiðrún fórum að kennara þinga laugum í Reykjadal. Manstu? Eitthvað spurðist það út að við væri frá Þórsö og við setningu kennara þingsins urðum við að standa upp og fengu þvílíkt lofa klapp. En það var það í fyrsta sinn, það gæti fyrsta sinn sem kennara frá Þórsöf mættu á kennarþing. Eftir það fórum við á hverju ári. Ég kendi á yngsta stíginu og að handmennt minni mig í 1-2 ár, en lengst kendi ég árgangi 1988 og brölluðum við margt og mikið. Við fórum meðal annars í útilegu Sorbaskóla, en þá Óskar var þá skólastjóri þar, hafði fengið þá hugmynd og það væri fínt að blanda krökkun svolítið saman undir kynnast. Mér minnir að það er minningunni, það gekk að vel. Lengi vel var starfræði bingo hjá okkur og þessum mínum bekk alltaf á föstudögum og ég og nefnendur mínir byggu til starfræðadæmi og í verðlaunum var eitthvað sem ég útbjó og það var alltaf sami nefnandinn sem vann bingoi. Bekkjarsískininni voru ekki alveg alltaf glöð með þetta og ýmislegt gert og nefnandi farði til og frá í stofinu og ég hafði sett upp fram en hún vann alltaf.
Einn vetur kenndi ég fyrsta öðrum og þriðja bekk saman, full stofa nemendum, þrjár raðir á borðum eftir endriráku stofinni og rétt svo að ég gæti smeygt mér á milli raða og ég hét því að gera það aldrei aftur. Og stóð við það. Nokkri gullmólar svona frá nemendurum mínum hafa skotið upp kollunum, svo sem hvað er 1 plus 1, spurði einn nemandi. Þetta var semst fyrstu bekkur, en úrstu bekkur þá, ég veit það ekki, sagði ég. Þá fekk ég þvílíkt olnbogaskot hérna síðan á og sagt djöfull ertu villur, það eru tveir. Og einn nefnandinn, hann potaði alltaf í sama stað og lærið á mér, ég var fann að víkja mér undan, ég var fann með marblegg. Og þriði nefnandinn átti að skrifa eitthvað hérna í prófi, nefna grænmeti, hann skrifa stóru stöðum rækjusalat. Árið 1992 hóf ég fjarnám til að öðlast kennararéttindi í KHI og þurfti ég að fara suður þrisvar skólaárinu og þá kvittnaði kennslan á pánum á öðru starfsfólki að meðast. En sá sem sá á fjarnámi hafði ekki hugmyndu hvar Þórshöfn var. Hjælt að vera svo stutt til húsavíkur og það er vetur til. Þannig við þurftum að vinna saman í hópum. En með landakorta á vopni fengum við á bakka fyrir að vopna fyrir að vinna saman sem hópur. Svona því gamalt að geta þess að ég vann fulla vinnu með þrjár unga dætur, Siggi á vöktum og þannig bjargaði mér að ég fekk uppþvottavél. Og sem hún elsta dóttir mín úr Rán, hún var þá 13 ára, hún sá í þeim heimilir, en uppþvottavélinn, hún saman þá ég er Rán og það hefði bjargað miklu. En allt hafðist þetta með góðra vinna hjálp og hann Jóhanna mín sem var þá bara fyrst að öðru bekk og hún ráðlaði mér að halda áfram að læra, bara ekki í sambandi við skólan. Tölvuvæðingin var þá byrjuð og var þá tölvustofan upp á lofti, mjó og löng og oft mjög heitt þarna uppi. Kennari kom frá Akureyri til að kenna okkur á þetta galdra tæki sem mér fannst talvan vera. Mikil fyrirhöfna var að senda verkefni til Reykjavíkur. Kveikjaráðurnum, fýlugur hávaði, gera þetta, gera heitt, áður hægt var ít á send takkan. Einu sinni týndi ég ritgerð og þá sagði kennari, varstu nokkuð að þurka af? sem ég gerði. Fljótlega eftir að ég byrjaði að kenna þá tókum við Begga að okkur félagslífi í skólanum. Börnin okkar alveg örugglega ekki alltaf annað við mæði sína þegar við vorum að kíkja fyrir horn og fylgjast með. En það var jú skylda okkar. Auðvitað var tónlistir spil, ekki hátt að unglingarna mati. Það fyrir munni. Og hérna, já, við kíktum bara með sjón. Já, tónlistar var ekki spila hátt á unglingarna mati, kannski var það til þess að við Begga kennum ekki of oft yfir kvöldið eftirlit, eða allavega stensuð ekki of lengi. Á þessum árum var bætt við tveimur skólastofum, þar sem skólinn var einsetinn, nemendur fjölga, kennarstofan færð og þá fengum við góða aðstöðu til undirbúnis kennslu. Í tíðir utar skólastjóra komum við frá hugmynd að fara með alla nemendur skólaherrara. Það ferðin var farin 30. september, til annars 8.97. Tvær rútur, það sem yngri nefndir voru í annari, unglingar í hinni fyrir. Ég var það sem hafa mér vatn. Fyrir þetta? Og hérna, já. Dagný, María Björk og ég vorum í yngri og minnir að tóti rút og heyrir með eldri krakkana. Farin var til eftirhaldi staða. Það var fætt til Húsavík, Grenjastað, eða stoppað skútustaðir, Mývatn, skútustaðir, Gígar, Höfði, Grjótagjá, Hótel Reynilið, Sund, Gisti Skjólbrekku, Möðrudal, Eyjólfsstaði, Reyðarfjörður, Eskifjörður, aftur á Eyjólfsstaði, Gista Eyðum, Hallarstaðir, Sund á Eyjólfsstaðum, komið á Gustafirni og svo loksins heim. Þetta var mikið ferðalag og fyrir þau sem ekki við farið svona langt að heiman, var stundum erfið, en með klappi hjúfri og öllu því sem þurfti til að hugga og gefa hlý og yfir sálartitur vona ég og öllu í góðan minningum þetta dásalega ferðalag. Og ég man, ég lá einu svona fjórum dýnum, það snerti fjóra dýnur, lá bara svona hendur út og fætur út og svo krættu nefndur sig hérna í mig og gáttu þau sofna loksins. Eitt sinn var ákveðið að vinnustæðar hreppsins kemur með skemmtiatrið ásatíð hreppsins. Við slóum í gegn með leikritinni Hænan sem ætlaði upp á Gunnarsvíkurfjall og fengum verðlaun fyrir frábæri frammistöðu og sýndum líka leikskólabörnunum en tókum það út sem okkur fannst ekki passa. 1997 tókum við Heiðrún að okkur að kenna útlendingum íslensku kvöldskóla. Minnir að við tveir mánuði tvisvar í viku. Svo hefð myndaðist að á föstu dögum kom alltaf einhver með kökur sem var skipulagt fyrirfram til að borða í frímínútum.
Nokkur skipti var kökusneiðin alltaf stór. Það var alltaf einn pólver verið sem skar og skamtari og sneiðin var alltaf stór. Og það þýtti ekki að segja nei takk eftir fyrstu sneiðina. En maður fann nú ráður í því án þess að vera ókurteis. En afar skemmtileg vinna og við heyrum þá ég sé sjálf frá, slóðum í gegn útskriftina þegar við heldum ræðu og pólsku til nemendana. Þá heyrist bara aftur, aftur. Og við rýmotnar á okkur. Reyndar skrifum við á íslensku og tónlistakennararnir þýttu og kenndu okkur framburðin. Svo er ég líka í skátunum. Þannig að ég og börnin, unglingarnir, voru saman meira minna bara allt skólaári. Við fórum í útilegu út í heiði, skátamótu út í Hrísey og það ringdi eins og hett var úr fötu, allt meira minna blautt. Heldum við að segja lítið skátamótu heiði, þar sem mættu skátar frá félugum í kringum okkur. Það var hífandi rópu nóttina varla stælt, svo allir voru drifnir inn í húsið og við hallast einn að þeim og sitt fóra tröppina til að hvílast. En auðvitað lingdi leið og allir voru komnir inn. En þetta var skemmtilegur tími sem ég minnist með mikill gleði og þakklæti. Ég starfaði með börnum og þorsum 20 ár og ég vil þakka þeim, foreldrum og ekki síst öllu starfsfólkinu sem ég vann með fyrir dásamlega samveru og reynslan sem ég öðlaðist hér í samfélaginu komið heldur betur til góða til ég fór að kenna í þriðja bekk við Smáraskóla og hugsaði, hvað er ég búin að koma rundt í? Nemendur voru eins og ég veit ekki hvað og vitna ég svo oft í gullmólanum mín á Þórshöfn að einn nemendur spurði mig á og til, erum við að verða eins góð að krakka með þínir á Þórshöfn? En það get ég sagt ykkur að það tók sinn tíma að þið næðu því markmiði en það tókst að lókum. Ég get líka sagt ykkur að það var mikið sjokk að fara að kenna í svona stóru skóla. Krakkarnir vissu sko ekkert við sláturtíð, grásleppingin, sauðbur, vorverkin í sveitinni, þekkti ekki fiskanöfnin, vissi ekki hvað vorið var dásalegt og ég veit ekki hvað og hvað. Og samskipti mitt í starfsfólk var meira og minna gegnum tölvupóst og samtvinna greina sem við gerum mikið af hér var ekki eins undir umræðum fyrir sunnan. Puff, hvaðan erum, hvaðan kom, hvernig kennar hann á þetta? Kæri þið öll, ég óskum ykkur til hafíkjum afmælin og óskum ykkur farsældar alls góðs í framtíðinni. Þegar ég hugsa tilbaka, þá tel ég mig hafa verið heppna að flytja á Þórshöfn. Og hér átti ég 20 góð ár þar sem ég þroskast til kennari. En útsjónsmyndina kláraði ég á 12 árinu. Já, við þekkum Erlu fyrir þessa skemmtilegu punkta. Það er sögur. Gaman að heyra þú að vera talað tæknina. Ég er lífið laust. Og ég man bara til þess að Brynjólfur var að sýna okkur myndvarp, skjávarp, hann skrifaði vísu og blað og setta hana. Og til að varpa henni upp á vegg, þetta fannst þá voru ægilega flott og kom myndvarp í skólum. Og þetta er sko, við verðum að bakka svona tíma og rifja upp að við Solla fórum í frí fyrir einhvern 2-3 árum og í Reykjafjörð til Erdu og Sigga vorum þær einhver 5 daga í vel að til. Það var rosalega gaman. Það var ekkert rafan að trufla. Það var ekkert sjóan. Ekki síminn. Hvað er næst? Hvað er næst? Þetta var ekki handritinu. Þetta var ekki handritinu. Næst eru myndbönd frá leikskólanum. Við erum spennt að sjá meira frá þessum flóttu krökkum. Söngur og leikur. Söngur og leikur. Thank you.
Svalbarði og þetta var svona pínu sjokk að koma úr litlu sveitaskóla og hérna þá vorum við 22 í 7. og 8. bekk algjörir villingar en ég var að telja saman í hugann máðan við búum 6 hérna af þessum hópi þannig að hérna ég reikna með við séum nú hérna í samnum í dag og svo nú Bára hérna komin sem að var nú með mér í bekk líka þannig að hérna þetta eitthvað sem að situr bara svona djúpt í hjartans að hafa verið átt fallega og góða grunnskólagöngu í tveimur grunnskólum
og hérna og ég bara sést gleðst yfir því að fá að vera hérna sem formaður foreldrafélags grunnskólans þetta eftirsóttur titill en hann losnar bara mjög fljótlega. Þannig að það verður eftirsótt. Ég ætlaði hérna fyrir hönd foreldrafélags grunnskólans að færa grunnskólanum smá gjöf. Ég keypti nú í staðinn sem kaupa blóm þá keypti ég nú bara hérna svona spil til að bæta í spilaflórunna. Alltaf hérna, hérna var við aldrei nóg að spilum og fróðleik fyrir börnin okkar. Og svo sem sagt ætlum við foreldrafélagið að gefa grunnskólanum peningagjöf til þess að hérna, bæta við útisvæði sitt að 400-300.000. Og við sem sagt ætlum að fjármagna það með því að selja alveg ótrúlega mikið kaffi og kökum á hérna, kaffihúsinu í ájólamarkaðinu. Þannig þegar við fóðum öll að taka þátt í því þar. En ég ætti ekki að segja hérna, meira, jú, kannski með tískuna því að Bára er nú hérna. Þá var ég nú að minnast á það að hérna, eitthvað var nú eitt foreldri að hengslast á úlingunum okkar sem voru í einhverjum svona víðum gallabuxum og hannst eitthvað astnalegt. Og þá myndi ég á hann á það þegar við vorum með 8. bekk, þá fórum við allar í sko fataskáp og þá voru afabuxur í tísku, grínlaust, bara svona tvít afabuxur. Og ég fór til afa Adda og Gunnarsstöðum og hérna Bára sjást hjá einhverjum gömlum líka, ég man að Tóta fór og fékk buxur og hauki og leti stytta, þetta var allt svona. Og þá var þetta tískan. Þannig að þetta, það er ímyndlegt en það hins vegar að vona ég að koma ekki aftur. Ég held að þær afa buxur megi alveg bara vera einhvers staðar í lögaklossinu mín tískan. En til hamingju minn daginn og takk fyrir mig. Já, það þakka fyrir þetta. Okkur var berast þenni einhver umslög. Hér er óvænt gjöf frá verkalýsfélaginu bæði til grunnskólans og barnabóls. Næsta dagskrá eru líka skólastjórnendurnir, þannig að ég kannski bara beðið ykkur að koma að taka við þessu. Varst þú með Það var ljóstur upp hvað það í umslæðinu, það vil ég opna það kannski bara. Jó, vil ekki opna það. Já, grunnskólinn. Spennandi. Það eru 100.000 krónur að gefa bréf frá verkefnisfélagi Þórshafnar. Jú, við vitum ykkur milljón. Nei. Hvað segir þið, eigum við að afhenda mikrófónuna? Já. Ég komið gátt hjá okkur. Eru einhverjir fleiri sem að óska þetta að koma? Ekki allir einu. Ef svo er ekki, þá heldum við þakka fyrir okkur og... Já, og bara til hamingju með daginn, allir. Já. Við erum svo heppin að það er ákveðin stöðuleiki í starfsmanna eftir hjá okkur og sumir hafa verið bara með rosalega lengi. Og þessi fólki hérna viljum við þakka sérstaklega fyrir bara hollustu og velunnin störf og þau fá að koma hérna upp á svið og taka á móti smá þakklæti stjórn. Þetta eru, nei, ég er þetta að segja, já. Þetta eru sem starfsmenn sem hafa unnið annarkort í leikagrunnskóla eða bæði í 15 ár eða meira í hjá Langanesbyggð. Það er Árni Davíð Haraldsson, Hjördís Matthildi Hanníksen, Katrín Rós Eyjólfsdóttir, Jóhanna Sigríður Jónsdóttir, Lilja Ólafsdóttir, Lilja Jónsdóttir, Líney Sigurðardóttir, Magdalena Silvía Savorna, og Sigríður Ósk Indriðadóttir.
mikil vinna sem liggur á bakvið allt þetta svona hátíð. Og við starfsfólk og nemendur viljum bara segja takk. Þú getur allt. Þú gerir bara allt sem þarf að gera. Við erum að minna bara á hérna, erum að minna á opið hús í grunnskólanum eftir. Og þar erum við búin að hengja upp myndir úr skólastarfinu. Frá hérna á skólastarfinu getum ári. Þeir hanga líka gömul veggspjöld. Það er hér. Já. Þetta er gökkari. Það hanga upp í gömul veggspjöld sem við fengum úr Svalbarðsskóla. Það eru myndir úr gömul náttúrufræði og dýralífsbókum. Einnig hanga upp svona ýmis verk eftir nemendur. Og síðast en ekki síst, þá erum við að opna svona vísir að steinasafnin okkar sem að Aðalsteinn Maríusson gaf okkur. Hún gaf okkur hluta sínu steinasafni. En ég ætla að við langa að þakka Erna fyrir skemmtilega endurminningar. Dagný, við langa að þakka þér fyrir bókagjöfinni fyrir að handskrifaða bréfið. Það var gaman að fá handskrifaða bréf. Og okkur finnst svo gaman að hafa svona tvær drottningar hérna á fremsta bekk. Við keftum blómvendi handi ykkur og við ætlum að byrja bara að kynna og sigla fyrir henni að færa þess að það þurfi ekki að vera koma upp á svið. Það eru þau farið, hennar. Og þau hanga uppi bæði leikskólanum og grunnskólanum og það má endilega bæta inn í ef þið munið eftir fleirum. Þetta er ótrúlegu fjöldi, þannig að við sjáum einhvern sem vantar. Endilega skrifið á blöðin, bætið inn í. Annars bara er svona standandi kaffiveitingar núna, bara servíettur og kleinur og pönnukökur sem nemendur hafa verið að baka og hérna, þannig að ég bara þakka fyrir og ég vil bara gjöra svo vel, fá okkur kaffi og kökur.